Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 8 Fevriye. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, in anonse ki bann operater pti bato ki napa lasirans pou ganny prosekite anba lalwa si zot ganny atrape pe servi zot bato. Swivan bokou aktivite ilegal ki pe arive lo zil Etoile, Boudeuse ek African Banks, IDC pe pran zestyon sa trwa zil. Lotorite Meteorolozi i dir ki sa letan sonm ki nou'n eksperyanse pandan lazournen ozordi i apel haze e i en keksoz normal e tou lendikasyon pe montre ki sa fenomenn pa prezant okenn danze pour lasante imen. Touzour dan bilten tanto, sa koup ris ki'n ganny sarze dan lanmor zot pti baba ki ti ganny kite dan en loto li tousel, i ekspekte plede pli tar sa semenn. E ankor ozordi, en eksper dan analiz bann sibstans i dir ki ti annan latras en kemikal ki labitid dan latizann alerzi dan en boutey limonnad ki'n ganny anmase konman levidans dan ka mert Charlette. Nou vwar bilten an detay aprezan. Bann operater pti bato anba 10 met ki napa lasirans pou ganny prosekite anba lalwa si zot ganny atrape pe servi sa bann bato. Se Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, ki'n fer sa lanons dan en konferans avek lapres pour donn plis klarifikasyon lo sa trwa lalwa ki sa lotorite ti'n enplimante depi le 1er sa mwan. Sa bann lalwa i konsern license, idantifikasyon bann pti bato e sanzman dan pri. Depi le 1er Fevriye, bato ki mezir mwens ki 10 met longer i bezwen pey lasirans. Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, in adopte sa regilasyon pour asire ki i annan kontrol lo bann aktivite ki arive dan lanmer. Dan bann sirkonstans ki en bato ouswa jet ski i ganny vwar dan lanmer san en lasirans, sa regilasyon i fer provizyon pour SMSA pran aksyon legal kont propriyeter sa bato. I pou annan penalty behind bann loperasyon ki pe ganny fer ilegalman san ou sertifika ki dan lalwa ki ou sipoze annan, si ou ganny tyonbo lo lanmer pe play ou bato, oubyen pe anmenn ou jet ski without ou sertifika valab, definitivman rapor pou ariv kot SMSA, e SMSA pou bezwen initiate en case la kot sa dimoun ki'n ganny atrape pe fer sa loperasyon ilegalman pou ganny prosekite. Lasirans pa kouver letan masin bato i ganny vole. Lasirans i kouver zis bann aksidan lo lanmer e lasirans pa konsider lefe ki plizyer operater bato ek jet ski pa servi zot bato toulezour. Sa i parmi plizyer rezon akoz ki serten operater pa an faver pey lasirans. Kominikasyon ki nou'n fer avek bann lasosyasyon oubyen menm bann dimoun ki nou'n zwenn pour lasirans, ki nou'n ganny dir i ki sa i depan lo premium, i mars parey loto. Si ou'n asir ou jet ski fully, oubyen ou'n asir ou pti bato fully, then i pou kouver ou masin, i pou kouver ou pti bato antye. Me si ou'n pran en premium ki pli ba, definitivman i pou kouver zis en serten keksoz. En lot keksoz ki lasirans in met devan nou osi, i ki pour zot i pou pli meyer si sa pti bato i ganny kouver all year round. Selman zot annan sa opsyon ki letan bato i ganny tire oubyen jet ski i ganny tire dan delo i ganny met ater, zot enform lasirans. Lasirans i fer desann sa premium pour zis en serten keksoz ki ganny kouver. So zot coverage osi i desann. Lot regilasyon ki'n ganny enplimante se ki tou bann operater bato pou bezwen fer en tes oral pour kalifye pour ganny en sertifika ki montre ki zot konnen mannyer pour anmenn bato. En operater pou bezwen pey 300 roupi pour fer sa tes e 500 roupi pour ganny sa sertifika ki pou valid pour 5 an. Apard ki sa 800 roupi, en operater pou osi bezwen peye pour fer en tes medikal ki pou enkli bann tes tel ki tes lizye, zorey e lezot. Nou pou aksepte en medical certificate sorti kot any dokter. As long as ou'n al kot sa dokter e ou sertifika i genuine. Nou'n fer sorti en notis ki nou annan bann medical practitioner ki SMSA in approve. SMSA in approve de dokter ki travay kot Minister Lasante, gouvernman. Lezot peyman ki SMSA in entrodwir se 200 roupi ki bann gro bato pou bezwen peye a sak fwa ki zot kit por. Apard ki sa 200 roupi, zot pou bezwen osi ranpli en form deklarasyon. Sa pou enkli lenformasyon tel ki non sa operater, lakantite pasaze e lekipaz abor. SMSA in osi dir ki in annan plizyer konsiltasyon avek bann diferan lasosyasyon ek endividi avan ki zot in enplimant sa bann regilasyon. I bann lalwa ki nou'n konmans travay lo la over the years, and i annan en bon pe konsiltasyon ki'n ganny fer avek manm piblik, lasosyasyon, bann diferan kalite lasosyasyon, bann Small Vessel Association, boat owners, and bann antite gouvernman osi, pour fer sir ki sa bann lalwa ki nou pe met an plas, i anliny avek, nou kapab enplimant li, for one, apre i anliny avek bann stratezi ki SMSA li menm li pe vin avek. SMSA in osi zwenn avek Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik ek Komers, kot zot in diskit lo lentrodiksyon peyman online ek prosedir kredi. Zot dir ki sa pou ede, vi ki kot zot biro i ete napa fasilite parking. Zil Etoile, Boudez ek African Banks i aprezan antre anba zestyon IDC. Sa i akoz ti pe ariv bokou aktivite ilegal lo sa trwa zil, kot prensipalman dimoun i al vol torti e lezot keksoz e detri zot lanvironnman. Se Sef Egzekitif IDC, Glenny Savy, ki'n fer sa lanons dan en konferans lapres apremidi. Se trwa pti zil ki pour gouvernman e se trwa zil ki anba proteksyon lanatir. E ti napa personn, malerezman, ki ti pe okip sa trwa pti zil. E nou ti vwar konmkwa ki annan en bon pe eksplwatasyon bann zwazo, torti, etsetera, lo sa bann zil. E gouvernman in demann nou si nou ti kapab pran responsabilite pour donn en koudmen pour protez sa trwa zil, konman protez zot lanvironnman. Napa okenn devlopman, etsetera, pour fer lo sa trwa pti zil. Posibleman, dan de dan sa trwa pti zil, i annan en posibilite ki kekfwa nou ava annan en posibilite pour met bann rangers ek bann syantis pour fer zot bann travay lanvironnman. Boudez avek Etoile, se de pti zil ki obor Poivre avek Marie-Louise. Donk, an prensip, nou bann lekip ki pou okip lanvironnman lo sa de zil, i ava osi annan responsabilite pour okip sa de zil. Apre, African Banks, i obor Rémy, e la osi, Rémy i ava donn sa sipor bann staff ki pou lo ban Afriken, pour protez ban Afriken. Parey zot konnen, ban Afriken, se ti en pti zil ki ti annan en ase gran popilasyon sooty terns, golet, me dan bann dernyen lannen, in ganny bokou rapaze e sa lanvironnman definitivman i bezwen en serten kantite proteksyon pour fer li retourn dan son pozisyon, son leta natirel ki ti ete dan lepase. E dan sa konferans lapres, Msye Savy in osi adres plizyer size konsernan IDC. Enn bann size ki'n aborde se proze lotel Grand Barbe lo Silhouette. Msye Savy i dir ki i dezapwente ki napa envestiser Seselwa ki'n vin devan, me in annan trwa envestiser etranze ki'n montre lentere e met zot propozisyon devan. Nou ti donn apepre 3 mwan pour bann envestiser fer sa propozisyon devlopman. Malerezman, nou ti en pti pe dezapwente. Ti en pti devlopman, donk nou ti ekspekte ki ti ava annan kekfwa en pe lenvestiser lokal, me malerezman nou pa'n ganny personn lokalman. Ti annan trwa lakonpannyen etranze. Enn ki son travay prensipal, son devlopman prensipal, se bann safari lodge dan Kenya, Tanzanie, etsetera. Bann pti, pti lodge menm, safari type. Lot, se ti Discovery Collection, se ti en group azyatik, me zeneralman, zot bann devlopman i byen pli gro ki sa ki nou ti a kontan vwar Silhouette. Epi, ti annan One and Only osi, One and Only, se ti en brand ki ase koni dan Losean Endyen. Se ti en brand ki ti avan, propriyeter sa brand ti Sol Kerzner, e prezan, se bann Dubai ki'n aste sa brand. E la osi, se ti en lakonpannyen ki napa bokou lotel, me selman, zeneralman, zot bann devlopman i en pti pe pli enportan. En komite in zwenn, in zwenn pour etidye sa trwa propozisyon, e byento nou ava anons lekel dan sa trwa ki nou pou donn li prezan en sans pour li prezant en plan detaye. E ler i ava prezant son plan detaye baze lo konsep ki sa lakonpannyen in fer, i ava prezan, apre sa, ler nou, nou vwar sa, e nou vwar ki sa devlopman i pou marse pour Grand Bab, la sa devlopman i ava al kot gouvernman, Minister Tourizm, Minister Lenvestisman, EIA pou bezwen ganny fer, tou bann prosedir normal, Planning Authority, epi si ler tou sa la in pase, in ganny aprouvasyon, sa devlopman i a kapab konmanse. E touzour dan sa konferans lapres, Msye Savy in dir ki proze kanmaron lo Coëtivy pe byen progrese e premye lo kanmaron sorti lo sa zil pou ariv lo marse ver lafen Avril. Proze kanmaron, nou ti'n ganny en pe retar avek livrezon serten materyo ki nou ti bezwen, bann liners pour ponn pandan letan COVID, etsetera. Me mon fyer dir ozordi, se ke kanmaron i la, kanmaron pe grosi. Semenn pase mon ti Coëtivy, e ti en plezir vwar ki bann kanmaron pe tre byen fer. Nou annan plan pour envit lapres byento pour al vizite. Nou ekspekte ki nou pou konmans fer nou premye rekolt pandan lemwan Avril. Nou annan de kalite ki nou pe prodwi, nou annan white shrimp, bann imi, ki nou'n fini met dan basen la, ki pe grosi byen. Epi i pe tre byen fer. An plis, mon kapab menm dir ki son progresyon, son grosisman, etsetera, i en pti pe above international average, ki en bon siny pour nou. I annan en dezyenm batch ki ti'n devret fini arive sorti Singapour, se Black Tiger. Me zot laba zot in ganny de problenm pour livre nou sa premye batch. Me an prensip, dan prosen en mwan, 6 semenn, sa dezyenm batch i devret arive. E nou ava konmans avek Black Tiger osi. Nou sistenm prodiksyon i ase diferan avek sa ki SMB ti pe fer dan lepok. Ozordi zour, nou pe sanz zis apepre 5% delo dan basen toulezour, 5% menm mwens, konpare avek dan lepok SMB ki ti apepre 40%. Donk sa i en gran konsomasyon, en gran saving lo konsomasyon elektrisite, etsetera. E dezyenmman, nou pe servi en sistenm ki nou apel biofloc. Biofloc, se en sistenm goumon ki pouse dan basen. Donk sa bann krevet i manz sa goumon an menm tan ki manz sa manze ki nou donnen. Donk kou nitrisyon pour sa bann zannimo i tonbe. E par egzanp, mon kapab dir ozordi zour, sa bann basen ki, sa nef basen ki nou annan, pe ganny manage par senk, sis dimoun e pa plis. Mon pa pe koz processing, processing i apar. Donk, Avril, nou ekspekte ki Avril nou a konmans vwar kanmaron lo marse. Malerezman, premye rekolt, pa tou dimoun, nou pou napa sa kantite pour popilasyon antye. I pou pran nou apepre en an avan ki nou ariv lo nou kapasite 200 tonn. Donk, me fitamezir, e mon ekspekte ler nou konmans ganny nou bann pti prawns lo en baz regilye, nou pou annan nou krevet ki pou ariv lo marse, fresh and frozen, tou le semenn, tou le 10 zour. E byento, let's hope ki by the end of this year, i ava available en pe partou. Nou pas lo en lot size aprezan. Lotorite Meteorolozi i dir ki tou lendikasyon pe montre ki sa letan ki nou'n eksperyanse pandan lazournen ozordi pa prezant okenn danze pour lasante imen. Sa fenomenn i apel haze, parey nou konnen an Angle, e i pa fer premye fwa ki nou eksperyans li. I zis ki sa fwa si in persiste pour bokou plis letan. Depi byen bomaten, bokou dimoun in remarke ki letan i pa parey labitid. Letan ti sonm, e sa i apel haze, parey nou dir an Angle. Bokou portre e video ti pe ganny sirkile lo medya sosyal pandan lazournen. Zofisye Senior Meteorolozi, Egbert Kat, i donn nou en pe detay lo sa letan. Zis pour eksplik en pti pe sa fenomenn ki nou'n eksperyanse pandan lazournen ozordi, ki'n gard kondisyon letan en pti pe sonm. Sa fenomenn li menm, i apel haze, son term angle. E haze li formen ler ki latmosfer i vreman, vreman stab. Ler latmosfer i vreman stab, okenn pti particles ki egziste dan ler ki normalman i ti pou monte e disperse, i pa ganny sans, i ganny trap lo sirfas, e sa akimilasyon sa bann pti particles i fer ki rann kondisyon en pti pe sonm. Haze pa'n vreman ariv bokou, malgre in deza arive dan lepase, i pa'n ariv bokou Sesel, i plizoumwen ariv dan bann landrwa kot ou annan bokou polisyon oubyen lapousyer, e ki sa bann lapousyer ou polisyon i reste en pti pe ki gard letan sonm. Me dan nou ka, sa bann particles ki mon pe koz lo la i senpleman bann very small water droplets ki pa ganny sans disperse parey mon pe dir, e i reste anba dan latmosfer ki gard letan sonm. E i annan serten koze kekfwa ki sa i relye avek serten polisyon sorti dan lezot pei ki'n ganny transporte lo nou. Sa i pa neseserman vre, akoz ler ki nou regard lo portre satelit, ou kapab vwar ki sa konsantrasyon i plizoumwen otour Mahé e Praslin e La Digue. Ler ki i bouze, i al dan en landrwa kot i annan en pti pe enstabilite, la i monte dan latmosfer e i disperse. Nou vwar kontinyasyon bilten. Lazans ki promouvwar bann pti lantrepriz, ESA, in konmans anrezistre bann vander ki vann fri ek legim lo Lans Beau Vallon. Sa legzersis in konmanse depi le 25 Zanvye, apre ki ESA ek son bann partner relevan in vizit sa bann vander. Sef Egzekitif ESA, Lisa Lautoy, in dir ki sa lanrezistreman i form parti prosedir pour rezoud konsern ki kontinyelman ganny raporte. Lapromenad Beau Vallon ti preski vid Lendi dan ver 11 er. Viziter osi byen ki dimoun lokal ti rafale. Bann vander fri avek legim pa ti pe fer gran biznes. Dapre sa detrwa vander fri ek legim ki SBC in koz avek, i pa toulezour ki zot ganny en bon lazournen travay. I annan letan kot zot al kot lakour san fer en sou, me ler lavant i bon, serten zot i kapab al avek 3000 a 4000 roupi. Nou ti osi rod zot reaksyon lo desizyon Lazans Lantrepriz pour regilariz lavant fri ek legim ki bann vander kot Lesplanad e lezot landrwa ki bord avek Lans Beau Vallon i fer. Kit Dubel i enn parmi sa bann vander, i en fermye ki annan son prop laferm e i deza anrezistre avek Lazans Lagrikiltir. I vann son legim ek fri lo bout lans ki al ver Mare Anglaise. I an faver lanrezistreman avek ESA. Mon krwar i en bon lespri, i a fer bann vander vin en pe pli prodiktif, apre keksoz i ava pli an ord, fason ki vann, mannyer zot gard zot keksoz, pour ki li konformite avek bann lalwa. Kevin Zoe, li, i ti annan serten konsern, par egzanp, si pou bezwen pey en license oubyen taks. I pa vo lapenn ki ou pey taks, akoz taks ou bezwen pran en liv ki ou donn en serten degre larzan pour ou peye. Me dan fri la ou pa fer sa larzan parey pour ou kapab konmans pey sa taks. Mwan, pour mwan, i napa sans ki ou pran en liv taks pour ou pey taks. Selman ou pare pour ou pey ou license? License, wi, pa en problenm sa. Sa mon pare pour mon peye. Lezot vander pa ti tro anvi koz devan kamera. Darrel Cupidon, par egzanp, i ganny son bann fri ek legim ki aste en pe partou. Son koko rouz, i dir, i transporte depi Les Cannelles. Ti osi annan vander ki ti en pe agresiv. Reprezantan ESA, Minister Gouvernman Lokal, Departman Lapolis e Lasante Piblik in vizit e antre an dyalog avek sa bann vander avan ki lanrezistreman ti konmanse le 25 Zanvye. Ziska prezan, i annan nef vander ki'n pran form lanrezistreman dan anviron en douzenn ki normalman vann obor lanmer Beau Vallon. Bann vander i annan ziska milye Fevriye pour retourn avek zot form kot ESA. Ki mannyer ESA pe get sa konteks anpese oubyen donn sa loportinite dimoun pour fer en pti louvraz pour zot ganny zot larzan olye al fer bann keksoz ki ilegal? Se pour sa rezon ki nou pe met sa lankadreman an plas. So, pour ou kapab fer sa, ou vini, ou anrezistre, ou ganny ou badge, ou donn nou tou ou bann dokiman, ou fer sir pour dir lafason ki ou pe ganny ou prodwi, en fason ki legal, so ki demen letan lapolis ganny okenn konplent pour dir i annan okenn vol ki'n arive dan rezyon Beau Vallon, konmkwa i annan lenformasyon ki dimoun pe vann fri ilegalman lo semen, ou sa dimoun ou kapab montre lapolis pour dir la i mon badge, mon'n anrezistre anba sa progranm, E la i sa dimoun ki'n vann mwan sa bann prodwi, la son kontak, la son detay, ou pou kapab kontakte sa dimoun pour konfirmen pour dir vreman mon'n aste sa prodwi avek sa dimoun. E si ou pa kapab montre lapolis sa, lapolis annan tou drwa pour li pran enforcement action avek ou. Presume they're not rich, financially rich, mon kapab dir, so to speak. So on top of that, now zot pou al bezwen pey tax. Most likely, zot pa pou bezwen zot tax return, most likely will be a nil return, akoz mon pa pe tro krwar zot pou generate that much income, me selman, ankor, i zis pour montre zot, pour donn zot sa lendikasyon pour dir, nou pare pour nou asiste ou, me selman si ou le fer keksoz, ou bezwen fer li byen. Nou pa pou kapab kontinyelman lannen apre lannen, kot nou pe war dimoun pe vann fri ek legim o bor semen, espesyalman lo Lans, kot nou pe ganny pa mal konplent, kot touris i ganny harass en kantite, ki nou pou zis nou tou nou pou pase, nou pou dir akoz zot ex-convict, zot bezwen en fason viv, annou les zot. Me sa ki ou pe dir la, i deroul dan tou distrik, finalman ki mannyer i pou vini lo Sa menm sa, well, Beau Vallon i parey sa premye trial, so nou pe konmans li avek Beau Vallon, akoz pour nou gete ki mannyer i ale, apre then, si nou war en keksoz ki marse, then nou bouz avek larestan distrik. Pou annan monitoring an sa ki konsern kot zot ganny source zot prodwi. Wi. Bokou zot petet pou dir, mon'n ganny dan bwa. Si mon'n ganny dan bwa, so napa en resi. So ki mannyer lapolis pou kapab determinen? E si ou'n ganny fri dan bwa, ou bezwen account for kot ou gannyen. Akoz nou pe vwar bokou, nou annan kantite konplent regarding fri pe ganny vole lo propriyete dimoun. E sa sitiasyon i pa zis Beau Vallon. OK? Me Beau Vallon an partikilye, nou pe fer bann patrol. E nou pou entansifye patrol, akoz nou annan lenformasyon ki drog osi ganny vann dan sa bann latab la. Zot oule vann en koko 500 roupi, la touris i refize, zot tap touris avek koko lo ledo. I annan sa. Sa ka kot en koup Ris, Dimitri ek Victoria Sandal, in ganny sarze dan lanmor zot pti baba 17 mwan, in repas ankour bomaten. Sa ti sipoze pour prosekisyon soumet tou bann dokiman. Ka in ganny anvoye pour pli tar sa semenn, an atandan ki tou dokiman i pare. Nou rapel ki de zour pase, sa koup Ris, Dimitri ek Victoria Sandal, ti ganny sarze pour omisid envolonter e kriyote anver zot zanfan, Emilian Sandal, aze 17 mwan. Dapre rapor lapolis, sa koup ti kit Emilian dan loto pour en bon pe letan, e rapor letopsi i dir ki lakoz lanmor in akoz tanperatir o e delo dan lanmwel. Ozordi, ti pour prosekisyon prezant bann dokiman dan sa ka. Me sa ka in anvoye pour Vandredi, an atandan ki en rapor toksikolozi, ki en analiz lo bann sibstans ki ti kapab prezan dan lekor sa pti baba. Lakour pe osi ekspekte ki sa koup i plede. La dir si zot koupab ou non koupab dan sa ka. E touzour ankour, parmi bann legzibit ki'n ganny anvoye Moris pour plis analiz dan ka mert Charlottine, en eksper Morisyen i dir ki dan en boutey limonnad ki ti ganny anvoye kot li, ti annan en kemikal ki labitid i dan latizann pour alerzi. Ozordi ankour, in annan eksper sorti laboratwar Moris ki li in fer bann tes toksikolozik lo bann lesantiyon ki'n ganny anvoye kot li. Parmi i en boutey bitter lemon, dan ki sa eksper i dir ti annan en kemikal apele diphenylamine. Dapre sa eksper touzour, sa kemikal i komen dan bann latizann ki servi pour tret alerzi avek. Sa eksper ti azoute ki parmi bann lefe sa sibstans dan lekor imen, i tant pour fer ou sou. Pandan ki ladefans ti pe kestyonn li lo dire sa analiz, ki anviron 2 mwan edmi, sa eksper ti dir ki sa laboratwar kot i travay i fer en kantite analiz, e sa bann analiz i pran bokou letan. E deplis, i bezwen konfirm sa bann rezilta. E pour konmanse bomaten, ti sa menm zofisye seksyon lanket syantifik ki'n la pandan bann dernyen zour. Yer, in fini prezant sa 127 morso legzibit e bomaten, ti sans ladefans pour kestyonn li. Dapre sa zofisye, laboratwar kot i ti'n anvoy bann legzibit Moris pa ti kapab fer tes DNA lo bann lesantiyon. Avoka Clifford Andre ki pe defann premye akize dan sa ka, Lucelle Labiche, ti la demande ki mannyer in pran sa laboratwar 3 mwan pour dir ki zot pa pou kapab fer sa bann tes, sa zofisye ti la dir ki li i pa konnen. E la, avoka Andre ti demann li si i pa pou konsider li konman enterfer ek levidans si sa laboratwar in ouver sa bann lesantiyon san fer okenn tes. Sa zofisye ti la dir pa neseserman, akoz sa laboratwar in kapab ouver sa bann legzibit ouswa lesantiyon pour fer bann analiz preliminer tel ki vizyel e anba lalimyer. Avoka Andre ti la dir ki sa bann tes pa'n kapab ganny fer, vi ki ti napa okenn tel rapor. Sa ka pe ariv ver son lafen, me i reste touzour detrwa temwen ki pou vin donn levidans, enkli zofisye ansarz lanket dan sa ka. Lakour Siprenm in resaman kondann trwa zonm pour lofans blansisaz larzan. Sa trwa zonm i Eric Léon sorti Majoie, Leroy Dugas e Marcus Franchette, toulede sorti Pointe Larue. Eric Léon in kondann 4 an prizon e en lamann 370 000 roupi. Leroy Dugas, li, 3 an edmi ek en lamann 10 000 roupi. E Marcus Franchette, ziz ti enpoz en santans 6 mwan, sispann pour 3 an e osi en lamann 10 000 roupi ki annan ziska Me sa lannen pour li peye. Sa kondannasyon i swiv en ka ki init de lapolis ki responsab pour fer lanket dan krim finansyel, FCIU, ti anmenn devan lakour an Zilyet 2021, swivan lanket ki zot in fer letan sa zafer ti vin devan zot ver Novanm 2020. Zot lanket ti ariv lo konklizyon ki sa trwa zonm ti'n fer blansisaz larzan par transfer plizyer sonm larzan sorti Sesel pour al Iran atraver Dubai, an servan plizyer biro desanz lo Mahé. Sa init in demontre ankour ki Léon ti transfer en sonm anviron 800 000 roupi dan en peryod depi Me 2020 ziska Fevriye 2021. Parmi ti annan en sonm 38 000 roupi ki Franchette ti asiste li pour transfer. Léon ti osi asiste e agree ek Dugas pour transfer en sonm anviron 100 000 roupi. Dugas osi ti transfer en sonm anviron 18 000 roupi. Letan i ti delivre son zizman, Ziz Mohan Buram ti dir ki blansisaz larzan i en krim finansyel ki tre serye e ki i annan potansyel pour fer en aksyon kriminel ganny persevwar konman en aksyon legal ou normal. Mize Listwar Nasyonal in resevwar en koleksyon 66 postkart ki annan portre ki'n tire isi Sesel dan lannen 1903 ziska 1910. Sa koleksyon postkart in prodwi par en msye Zaponnen ki ti vin Sesel dan lannen 1892. Sa koleksyon i en donasyon sorti kot en lot msye Zaponnen, Aoki Sumio. En bout listwar Sesel ki'n kaptir dan portre. Sa bann portre i montre Sesel dan lannen 1903 ziska 1910. Sa bann portre i form par en koleksyon postcards prodwi par Samuel Shingao Ohashi, en msye Zaponnen ki'n viv Sesel. Bokou lannen apre, en lot msye Zaponnen, Aoki Sumio, in kolekte e anmas sa bann vye portre. Ozordi, Msye Sumio in fer donasyon son koleksyon avek Mize Listwar Nasyonal. Sa donasyon in fer atraver Lanbasad Zapon, akoz Msye Sumio i Zapon. Msye Sumio i swete ki sa donasyon i ranforsi relasyon ant Zapon e Sesel. Ohashi, who left behind the record of beautiful nature and people's activities in the Seychelles, far from Japan, have become an irreplaceable historical heritage for the people of Seychelles. I hope that the friendship between the people of Japan and the Seychelles will be further deepened and developed through these picture postcards Ohashi left behind. Sekreter Permanan pour Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, Cecile Caleb, in aksepte sa donasyon lo lapar mize. Sa donasyon ozordi i pou anrisi nou koleksyon. Parey pou vwar bokou bann postkar, i donn nou lenformasyon, i en rekord lenformasyon lo ki mannyer lavi Sesel ti ete lontan. Manmzel Caleb in dir ki zot ti deza annan en dokiman lo Msye Ohashi, me pa tou son bann portre. Parfwa i sel portre ki nou annan vizyel lo ki ti arive sa letan, e anmenmtan dan sa bann postkar la nou vwar bann lezot lenformasyon, ki mannyer dimoun ti sanze sa letan, ki mannyer lavi ti ete. So pour nou ki travay dan Lenstiti Kiltir, sa bann postkar i pou vreman anrisi nou koleksyon, ankouraz nou pour fer plis resers lo Ohashi avek son kontribisyon, pa zis dan lafotografi, me osi dan listwar. Ohashi ti mor isi 1625. Alors 2025 pou fer 100 an depi son lanmor, e alors la, Lenstiti Kiltir, mize, arsiv, nou pou kolabor ansanm avek Sir Japan, avek Msye Ohashi pour nou travay lo en legzibisyon ki nou pou onor son kontribisyon isi Sesel. Msye Sumio ti osi fer donasyon portre e liv lo Kyoto, en vil Zapon kot Msye Ohashi ti ne. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.